Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen APSLC Harakat LAC Committee atum penson plia kimang pen dokmoka hitialong kachisongpon. Preni pai krehiniarni dokmoka hitialong APSLC Harakat LAC atum cepatir pi ponsi son plia kimang ponsi. Kachisong asai deng ponlo. Son plia kimang kachisongpon lapuson henlo surhini rain kore trokaningkan Assam Legislative Assembly mate MLA Kilik Nangli Leaprang Article 244A mate Karbi Anglong lapen di Mahasau Phan Autonomous State Pivek Nangji Kali Pulote Karbi Anglong rat BJP aphan vote chokjudet Nangji Tet LP School Lo Than Bang Pharo Hinira Krepho Atuma Phan Aron Repen appointment kipi ing Than et Nangji lapen Karbi Anglong Aduya hoy Chirai Kom Dunji aphan kithir thip aphan sai claim pon serak nangji to war krong pri kaselam ponalong longli kidun ahem phu atuma phan compensation ke longli atuma phan prapjin pen pi vek nangji lason pri ke mang pensi pre ni phai ing koira hiniar ni mati patumi APSLC Harakat LAC atum pen kache songa sai deng pon pusi nilitum Karbing Long news ferang ke pen birta nangpali denarong pen aron terang Karbi Anglong news. Daksi demonstration ini kaca songge lalu, kaca net ke autonomous ke nang pipe dan penajo ini tu Karbi Anglong ada tu apa ya bang jung pikno Assam government ini tu menang rap teknik lapor si Assam government ini tu autonomous state nak bila la emitang ini tu emitang si kace right tegia pan aja kong nang iserak itu si itu dah kadimat kong masjid nang iserak aku jong si BJP itu kewan gi kata election na hotel te BJP ki dena election nang lele ko otot masjid wan pet nang di lele aku jong si wan pet na ke alang itu ante jok da alang itu apan ke BJP pan ke jok na vote Nombor 2 mangke ini tu tidak sendiri MLA tu amunnya tak ada diolor anta alang ni dalin teron pipen alang ni kahino kam claim ke claim ke baru claim joy je dan sini ada dia polo serta alang ni tumbangke sini masih claim si kado dia pada beklang hai YouTube along anda mo ningkan paru tam muni tumpelang na wakam lagi terak ni akam lo lagi RSS atau polisi lagi tribal atau Karbi atau authentic latung ke prostitute sai si pinso prostitute atau so prostitute buka peklang dia pansi la MLA tom han la person pencong MLA chot kalian ke non ke MLA pan chief minister ke rai dun tu anek chief minister da atik kelo alang ita son choklen tung ma tu ili tum arjun MLA ben CMEM MP MLA tum ta la vida singing lega pas ipu hokar waktu la son si ante alang litum anta ke claim kang tung kali ke alang litung ke claim tang dong son al super ke claim kap al apang da itu meri som te pa lampi ni ta bila lapot si alang litung ke claim kang tung dolo la pen claim ko la son po si lai hoye dom han la son amune dom han ke ot lang no dom han ke CM name EM name MLA name MP name la dom sut episode la pen la dom han ke muni te dom Karbi dom han ke amman Karbi dom ke la dom han ke amman pinolo alote Karbi dom akhe ma si itu pan a ot kahe no muni dom pirke dan kan kan tu dia okay la hel ni tum la ke kroi kri la salam la pen la dak compensation long le halan orlen ke salam na tu compensation ki pipe do opu hala so compensation ka do we phala pisera long le ahem tu tom han pisera ini son kana pdak song kon son kana pdak song kon la son thom ni tu border alam to lo hala border Nagaland Meghalaya border hala dakta
Haladak Border Protection and Development Committee udang Pijus Hajurika siya chairman, lapen Otul Bora siya chairman, lapen ke ako Patuari siya chairman haladak. Halatum lapen ke ako mani Ansia Sangho ta haladak committee chairman. Ande alang itu haladak ke do tigo hutsi. Oriwel timong pan ke papichi lok la pen aring ke sota doping lo la posi alang itu la hui ko pia posi las ke claim lo ma alang itu la muni Karbi pen cuma tu un an pacilang selet nang ko pan sila tum ki claim di sini ramata la son si ka elitum Karbi itu border ke do tum chere do nai Nagaland na tuta itu hanamai jok seta uguri pen hat am teningan Nogam district, Hojai district, Morigaon district, Tumlong Lecherai Chiplo, Pon Etoba, Lapen Ke, Malasi Pendola Mala, along Lianta, Golaghat district, Tumcherai Chiplo, Lapen Ke Hala, Chipin Starta, 1,000 bigha, Rute Anglong along, along Lecherai Chiplo, Ante Halada Kopia Vodka, Yetuman in Chited, Aning Chitek Nangi Halama, Yetumba Takrang Nang. Inglong arat atum panan aning ci chok lo polo te la ke chok chelo bang le nang cherai seta la ke Karbi Anglong le sena cherai lo koi nang ni lo la ke a hom mongali atum le ba bihari atum le nang cherai seta la ke tum Karbi lo inglong arat tum along le lo la ke itum ci koi du nang ni tang kesa non ke jut sini nang nang tikmen ya non head jong LPA lo than bang mate teacher sang hoi la bang so lo than bang ang hoi kenang an asakori pilo la bangso sakori ke pilong pen bang ko anamun ne dolo bon pame ilitum Karbi Anglong pen ke nu bet ke long don la bangso ko than non bang ke haruhini rakre populari haruhini rakre pos master account pilo lang bong pen Karbi nu dat inlo ang rumet pen bang klivet la an par ke bang haruhini ra krisi ke bongali bihari tu naisil lake monitum APHLC power banglote niltum lake cancel lagi la pen nona mata rata tum thur paksi la so master tum han school pape wanglong le det nahi kam pape join long le det nahi lan chota kalila suri hinira in koi rahinian inkan bang Paro ke thomra plikebra pho master appointment halo song bong tribal atom han bang thok kebra hini vet tipi Karbi atom han bang thok kebra sir kebra tipi halata lata ke chok chelo sita ilitum a song atum da do clip la pen ke la ke la BJP atum do clip ke claim nang ye tum council tum MLA minister tum do clip alang itum thang na claim klede la potsi la ke ilitum ka duit a thur pak nangi la bang so master tum han akam pa chi claim long le det nangi pen dol mahapa pipi long le det ni la pot do la haru kris haru suri hinira haru kri ke thomanin kan kali suri hinira kri ke thomanin kan hala sohot bang haru ner kebra bang throk ner kep appointment pil hala song bong Karbi adom phan bang throk ner kep ti hala bang sohot ta an parante bong ali bihari to maje pigare hala anta ilitum pa cancel lap ji chorolo sir Karbi Anglong rong asar maya tumpen arnisia pharman se ke mate training ke pedopon Karbi Anglong alo mate rong asar tum koson si kachari kachalom pon nang jima lapen rong along kaching sai kaching wai jima pupen ni phai in koira hini priya chiklo thelangani ni jang Karbi Anglong la khaisi duaram la constituency ke parlo vot halang society huna klam KCS complex sa hemalong duaram la Karbi Anglong rong asar maya tum ahin pen patur piponsi arnisia pharman rong asar an seke mate training a jaimek pedopon pen chethan chepere ponlo lapen pini bang so jaimek along mening tia hin pen mai che phem phu ponsi pini chethan chepere seke ki pi pon mai do ponlo la so mai long na ka chetong dun dhoni sun lekthe belaham teron miki teron lapen dak na ka chetong dun thu ahin pen kiwang rong asar tum to an lapen ki jutsi Numol Singh Singnar duaram la Karbi Anglong rong asara mai kong chun banga hin pen mai
kachuru alam thi than pachini ponsi ingsam chin pen pechon pon wathat lang so pen khoya tisu Karbi Anglong News Seke ka chipi pa nolong nili ning sampon piglo thema dak cluster men nili dum rong sar han pachini lo lasi nili doram la penang rong sar han nili pini kapachini ji kang tundu thema adhok rong sar tung mane dol dancing theater mane utolona theater somsi ke kanun thap du la salang tum kanun thap thepen doram la rong sar tum han pamangra malam thangtap na lo la sia hok pe ra tuar la Karbi Anglong rong sar amai long si dopen moi prang kat thang atwar theng long vek pu si nil la dak pen than pachini lo la si nil hal hai rong sar ai su song amen da pu lo arong sar tu amen da pu sa malang tu mang ja semet pet la dol dancing theater long si acting no re so acting mang alang chi open a hok pe ra tuar ga gi phan dili la doram la Karbi Anglong rong sar amai pen kong chun bang pen dalang tu man than pachini lo la kijutsi chuni lo la ponsi ni lam the ningje pen pachini pen toni ka lo kar do hydro project aphan longli pek pon thek the pusi rong tara torte lang so pen cheng lok rong ko rapli aradatum kachesong pon munit ki chan bom bonta longli philang ki kaching jokpo arju longli sonsi Karbi Anglong alongli philang amen pen kachesong nang alam kai ki aporta huri saya sonsi thek ponlo ni phai inkoira ECR ni phuloni constituency ke parlo tara basa pathua klamalong rong tara torte langsu long hu pen chenglok rong koira plietum hydro project aphan longli pekte thepu kachisong pon nilitum ladakh hanlo hakko penta chu i chu som ki do ke thaka dimta dak hanlo dak jongsi lason sarkar pen longli ki jorbom puti nilitum konatsi ki do ke thak chuti ki poma pota kaning report nilitum adona phaike nangchan bomlo nilitum momota daksi ki dojia dimlo lasi nilitum hawara tumke longli pek pon thekthi lasi kapreka dimle terek not posi rong korapli arata tumpen MP MLA MSC CEM atuma phan kachuning ri pedopon athi nilitum adim lasona project nang ki bikok pulote nilitum soarlo atuma phan akisung thetan dokok ta thek athe kapre along riso arlo atum akisung alam kachetong arjudun long piklo lasi un anpen nang bipon pede che aphansi nilituma hin pen chuning ripon lo puta ningje pon renti news text report Karbi Anglong News kang dang amaya long nilitum nang litum la press media hin pen media butung kadugo wetum hanta choro parlo pini labangso nilitum kaching wai pon la PSP pu pam storage power pu labang soa project aputhak nilitum lam asop so kaching wai pondo la sinang litum nang chetong lo me parlo kurwang thu anso se media korte do an setame choro parlo si pini nili dum ahawar long kiteron arong nili men rensing teron si kopia poloma nilitum media nang chuphake nilitum ahawar long labang so pam storage project pu kibido lasi kado we nilitum la rong in koira pliso se arat kado we chingwai pet chingrum pet pen nilitum press media hin afan ke hangta lam nang pang dang pi asonte pulo lasi la tim Karbi Anglong kacari pon kethe ke dingatum an setame nilituma hawara long nang BPP de dak pen nang terek pipon plot nang pusi nilin pen pachini lo la si la MP cari pon bom tu sosar ake hai la pente MLA sar nilitum la local MSC local IMLA ronghang sang ho ake hai ronghang sar ake hai la pen CM ronghang sar ake hai alang li phan sitame nilituma ahawara long pen kaprek hello wing ason Karbi Anglong ang tan le nilipon pi puason te labang soai a project ahor mu dak nilituma hawar long nang BP pedet pusi nang lituma phan chuning ripati krim lo si non nili la nilitum labang su min poina bangke long kiterona rong lo la pente aku torte langsu siming tiarong lapen lang parpan hola lukhi pahar ji langso lapuan la jang phong arlok
lapen rong tukong rong tara bor langsu oi la soi riang kang along si la bang so hormu la ke pholoni homosti lo nilitum dak pholoni homosti si nilituma bangke kado we rat cingrum batai ta do olo la pen te nilituma along nang BP pedet nang pu pusi nilin pen pachini lo kado ka we la tim Karbi Anglong ke the ke ding CM EM MP MLA sara ke haya tum tami nilituma long pen nang kapre ka long le papon de nang pusi chuning ri lo kardo ene do nilitum ana loksi rong plilo lapen dak torte langsu rong apar capong rong fararong apar capong phangcho rong lapen te lapu Yang pal gane kene lo khui pahar ta dak monsing tok biarong lapen torte langsu siming tiarong lapen jang phongar lok lapen ho ji langsu tok lana arong rongar lo sila bangke parlo chen lo te wai fisita me dak ronghang sigaria rong benta haladak hawar ke endundu hanboka penta hawar ke endundu lapen ako ladak sukum tok biarong benta hawar ke endundu lahaya bagan ke claim arobor ke atheng pi ke lahaya bang nang paluk son pipe det nang pusin nelehin penta CMEM ke the ke ding atum antim Karbi Anglong sardo an phanta chuning ri iglo kardo Wathadlangso Municipal Board Chairman Prodip Terang Ahin Mohor Kachinep Adim Kasilampon Nijang Karbi Anglong Lakhai Si Doramla constituency ke parlo Wathadlangso Town Committee pen Pateropi Ponsi Wathadlangso Brishalong EC Langmeme Mati Selfie Point Mati Rajji Kachinep Adim Kasimar Ponapathak Municipal Board Chairman Prodip Terang Alangli Along An Wathadlangso Perang Kebitung Atum Kahomrida Bangsu kahomri pona hot alangli chairman ahin pen pherang ke phanaga pachini tunke rara phan pachini pon sonsi alangli hin pen kaning je pona tengki isia town aleralon PG pamaji polote ke claim ke dam setami ning isi kido kenang sonsi non wothatlang so along pusatami alangli bridge along colors kipi pencheng selfie point I love wothatlang supu tarpang thek tar pon setami rara tum Cooperation Rada Ning Kimi Pen Nangki Pidun Pensi Nilitum Sitami Lahai Huyasai Claim Pononglo Laki Kopi Skim Pen Lapuson Le Nilitum Kasemar Pon Kali Pusi Alangli Hin Pen Than Nang Pachinidun Lapen Kai Kia Madwotadlang Solong Dolong Parayana Tuke Nongon District Pu Kahuri Sayalam Thisitami Klardak Pen Alangli Hin Pen Than Pachinipo News Text Report Karbi Anglong News làm anh kia chỉ gặp thang sẽ cầm mấy cả đôi thằng còn rong ở đây họ là si mỗi lần số là non si selfie point là son đó nên tung đồ long long cái tar là cái nên tung thang ban là cầm mắt thado để mỗi lần số abang cái mặt thang le alon chỉ pipe pulo cái anu kapre cái alon ang igi bang ka window là son đã taxi town kopan mata sapali jat kami kapek lagi sekami ini pematang loh, kapek kepat ke bandang Arab tu juga begitu. Lalu pensia lah, non itu teglong lo, non mili, kian itu dia kan api klaim isi ini yang kapek lang bang kan apa no, dia rat tek tong. Lalu pensia hok hal bang kan ini tu nani penliski matangka ke bang pen ke klaim ke dalam kali lagi. Dia rata tu cooperation mana kilo lah bang kan, rata tu revenue dan hidup. Non bozar pen punoi son pen punoi lahai pen atangka pen amasi nilitum la dolong setami kalar kilo son kapre ukir rahem non la tibul suki pinita nilitum long la sifar na saksi pinyani setami nilitum da koi langsung karbilangki adolong long setami isia sel kiponya bangke nilitum pini bangke talong pen niliting rong kilo abangan tu nakar jubang nipik lo la siaho Boy lang so kuparay bangke kahit isay ke non pen kali nakal diding o alam lo niliha kaporhe ahupen kantor pen kami nilihen ke kuparay kali aparay si kami kuparay bangke nilaphan pen nilining do apen klen dun bom lo kasi hala so hut si kami nilitum kami klen bom si dagoy lang so nutun bodara lo outpost ni si kami nilitum kadok kabe pen klen da mamasi hala so mata
dake six schedule area la dake nilitum Karbi Anglong jurisdiction kena apa kumasa hala surut banta dake outpost banta dakan kaya uthai tu tasopi non api alang litum dak outpost di Putawan amada bangke di gado pen ta kajiki ketan pan pe dode sekami nilitum laga komisioner pen tinggi ketan lo de jale punoi lake itu jurisdiction kena ache jale punoi municipal board area la bangke gobernur pen gijen nang pas tang abostu kena Lapen keja na pas tang bangta 2017 labang ke tahun ka declare di country gubernur kan keja nang pas lo lapen next 2022 ta keja nang pas lo labang ke master plan apa la sila so area bang ke gubernur keja nang pas tang ke batang ini lo la so pena jauh masih nili tum atin pena masih MP CM EM kadoi bhala cetong lo lapen DC fund cetong lo lapen ke SP fund kami yang tum bilang lo bang DC mata nang kudu ini tum Karbi Anglong DC bang lapen nang ni area pot nang kami klaim bang ke you go ahead pulang kudu lapen SP bang pulo lapen niandar pena ni pia samrat pena pot lapen bilong de itu no hobo bang ka SP dak clearly nang kudu dak bang ke la sini nagar ini tum nak boy lang so hawar ke do penan an bepari tum phan ni dam ni office long hang lo hang pen prai bang koi da bu tum ke bang ada ka nutun bodar la hai tum lo wang pen ni tum penan an discussion ni ke do lo penan an debate son do lo 2 ঘন্টা bang do ni pen la tum ka chingti 2 ঘন্টা bang do sitami alam tum ta ke cheng ke penan alam nenge pen sitami step by step, point to point, nilita debate dun lo, apsi bangke last bangke nili, alu keklang lo, je, date gadget ke pastan, gubernur pen 2 times, gadget na pastan, alam kita lo lagi. Lantar kali lah, 1972 sitami Assam government pen lah ke ansong ke peraitan, ke peraitan abos tulo dake. Lantar kali lah nang itu pulau Bangroding han kunika juga tu, nang itu pulau Nawang District. Nawang District pun nanti nang keluar Setami Nawang District perlu kau siapkan nang itu klaim nang gi. Toh Nawang District perlu itu nang keluar Nawang District perlu ke 1964 Kamrup Kampur satu office pen KP Klang. Ye Puja Bor Pothar Boytlang so area ke tribal belt and block. Laswa Bangdok si Keluar ke perlu ke nang itu Nawang District saya dulu pernah Nawang District lo milik tu bangla si Purko, la soteng perlu kenal itu non Karbi itu anak bangke dapat urang kok bu election kok bu government tu kenal itu perlu banglo. Amadan itu bangga si bangke cukere dulu alang itu perlu dak outpost kipingi bangga ho ditumba dulu. Aman ni gimana nanti business klaim ni politik semua klaim ni politik klaim ni business klaim bakal itu. Amasih atum di pulau anpar kan itu dundel, anpar itu dundel lo puamat dan non outpost di biji ko ate malong le bangka di itu tahun komite fansi hen awal ko pulau pan lo alam ke, yo masih ni hal soal ni kehan bangka ni ngarung putih lo, yo lantor kalilan king and use public toilet apa, public toilet kan setami non dak nutun boyak ka, di public toilet along dengan tax lo. Lantar kali lang latumpan hanggan jantet pu gak puya akan kan lo negi kah angke lo na bangke laso idea amunit tu puya berbangke di depan atau andon tu nang hang pancing yo pasal tu mana ning rompi pasal ini tunjong sila hok hak klaim baka tampaka tinggi cetan lo puluh ke ladak suluk sudah ya problem ke duli buka lama lagi tapi ini tum ke klaim ke dua tam arsitekti joki pasal non nilai siapa dan tum komisioner tu ben tinggi isi meeting do labang kali itu hala borsali punoi karupinda hin punoi non Nawang District pen punoi blok pen pinnya hem tipi ini alam kado tapi Karbi Anglong mereka blok pen along ini tama hem tipi alam do sitame di libang pulau ini tum damanan hiji damanan kopi ma problem ini tum kanan ini tum sparbo pen le alam tum pipeline nan kota wek pulau ke ini tum kota bangka tip janan pada di ledak meeting lo untuk darai bola saat kita pian lo laga non ko meeting pe call pe na pe kita pe pakai ala di blok chatting pu ni tum wat komisioner lo
เราเป็นโรงที่habisตรงใบนี้ผ่านเราตัดbudu tinggi lap job lah senang itu pini ladang ke lang pot ke dililing arong piko senang tu bang suri karong ke sini lang ke bang tinggal karong Nanti lah bang so. Kemudian sulusan akan ada kongson apa? Tapi isi bang ke apa? Ni isi ni tadi ni ke coba be. Tapi ni di isi akan ke tong ram hut di isi sialan kudut. Nah kudut bang ke dia September ceklo dan ini tu mahawar Chief Minister Randi apa lah suhur bang ke dan itu memorandum tidurra dan itu cetong dunoi pun di panganku. Amal lah suhur bang ke ni तुम लगा ini तुम ला border issue belakang district border pen state border pen opinion la so committee sido la so committee tumo khang la so lam bang ni thang ai lu la se ni ning du ko bang ke dia la sum ko la son ke ban ko ku thang et pen la sedami alang ni tumbang la pan initiative and index la da ko bang ke ni ning du ni ga ho udaki la bang ke Tapi emathan si cukup itu ni pun emathan hemalong ni jadi thongkop boleh ini tu cingki wajib boleh kalau kenon buat dia soal dalam ke elong soal dah terpau hol pokok bang awak itu dah soal ke ini tu jadi tanggung soal ke tong wajib tak pen ini tu dulu dia perlu yo tapi satu ni ko ai bang ke plan ke dalam tu tak plan ni pun plan bakal ni awak hat ya ini ni rak kan tong wajib ni labang boleh ni kanนี่พันนี่เลยเขาลำนี้แต่บางอันนี้โอ้ยหลังนี้ไม่แน่ไอ้ท่านคุณบางแกสุดท้ายดีเลยรักทำอะไรเช่นนี้เลยนี่แก นั่นแหละ